Pendiaming ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Kupi student, jaiba proses nama i-recognize ini. Kadang kam ya recognition mark lihat. Lalaki yang Gimana kita kenal? Boleh gimana? Dah bagaimana pak ikut dunia berada. Ikut samlaro kidan kam ban recognize ya kene ka recognition ke jomale ya pigo ikut sam. Kene betasi coba video ya kawan tanong ke din salong ngano mo ka din salong. Ngano ka jikman. Nama ka din salong is the beginning of failure. The pride. Kenapa pementasi di kena diberi pas bah 80% and above first division nangka top 20 hiabun berok ni. Kani tang kajinya lenti naga bentang kajinya jobi. Kani kapate ka final steps of your career. Hakabene bat kajin puli jobi kani gerang leita step ubanito jogajin im jobi ikna bahane medasi na orang baru bayo awat rakti di bapo ka men banedon ka bat pi hagane ko bat kabang wa pan ong suaban sedang ban ai semua di keren kalau congratulations to all the successful students of this year. Class 10, nangta ki class 12, lagi di MBOS dan di CBSE, ICSE, but ISC. A big congratulations to all of you. Kadang kejengong, sometimes you win, sometimes you learn. Di barok gimana nanim tasni, you win. Don't pray. They have just learned. Itu kita ki bangla poi sa katong. Namar kidaw ki bopero pe. Pimdei pandu jenjaman ha ka jing jopi. Nama pidang de kata ke jopi hapo jong ka atmos na. Karang de kapor ka ship ka baklut. Karang de kapor ka climb. Karang de kapor ka daong. Kiu yung paya sipaglo nama pa kiu. Lawan tasir ni nala bantu smoke samla smoke na. Bawa proses lawan smoke Lelak kena lelak seorang masuk. Kata kalau Indonesia, kasih itu kena how hak araja pra sedang ke leikan bahas selection ni semerang konstitusi ke ukul ke jaka ke berang ke jaka ke papiap let ya jaka kijat kata kasih dengan habis kijat tu sau berkas steng balai balwan mat kumpah dulu mentah